إلى حضرة النبي سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته ولمن تبع لدينه وإلى أرواح مشايخنا ووالدينا وعلانية الشفاء والسلامة ودفع البلاء وقضاء الحاجات لنا والمسلمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. يا مولانا صراط الذين أنعمت عليهم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid dharain amin. Wa'lam anna bi dzikrillahi ta'ala yazulul ghammu al-waqi' lin-nasi fi hadhihi ad-dari. Fa innal hamma wal ghamma fiha innama huwa biqadril ghaflati anillahi ta'ala. Faman arada dawami sururi falyudawim ala dzikri. Fala yamunna al-abdu illa nafsahu idza taradafat alaihi al-humumu wal gumumu ila akhirih. Hadirin Jemaah salat maghrib rahimakumullah. Kembali bersama kita menghaturkan puji dan syukur kita kehadirat Allah atas limpahan rahmat kepada kita. Semoga salawat dan salam tercurah selalu ke pangkuan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga dan sahabat beliau, juga pengikut beliau yang setia ila yaumil qiyamah. Hadirin rahimakumullah. Kelanjutan pengajian kita sampai di barisan wa'lam anna bi dzikrillahi ta'ala yazulul ghammu. Artinya, ketahuilah olehmu bahwa sesungguhnya dengan menyebut nama Allah menggunakan lidah kita atau dengan mengingat
keagungan Allah, mengingat kebesaran Allah, mengingat yang menentukan segala sesuatu itu adalah Allah. Fa'inna bihi yazulul ghammu, maka bahwasanya dengan ingat kepada Allah, ingat kepada ketentuan Allah, ingat dengan takdir Allah, yazulul ghammu, maka akan menghilangkan duka cita, menghilangkan sakit hati, menghilangkan pusang, atau yang lumrah dengan anak-anak muda sekarang, menghilangkan galau. Nah, untuk menghilangkan semua itu, yaitu dengan menggunakan zikrullah. Lidah kita selalu menyebut nama Allah. Hati kita ingat bahwa yang menentukan segalanya itu adalah Allah. Kalau kita hubungkan dengan rukun iman yang terakhir, yang keenam, qada dan qadar itu dari Allah. Selama dalam hati kita berkeyakinan seperti itu, tidak akan terjadi yang disebut dengan pusang, gelisah, sakit hati atau duka cita. Semua itu tidak akan terjadi kalau kita ingat bahwa yang menentukan, yang mentakdirkan Allah, kita harus tunduk kepada ketetapan Allah. Sebab di dunia ini tidak ada yang menentukan sesuatu itu kecuali Allah. Orang kalau kada ingat dengan itu, lalu terjadi sumpah serapah, saling menudung dan menuding. Satu contoh yang harus jadi pelajaran lawan kita, Anas bin Malik. Anas bin Malik itu ketika Nabi hijrah ke Madinah, umur beliau kurang lebih 10 tahun. Masih kanak-kanak. Ya kalau kita anggap kanak-kanak sekolah SD kelas 4. Lalu mama beliau menyerahkan Anas bin Malik sebagai khadam Nabi Muhammad, berkhidmat. Nah, bahasa kita jadi sasuruhan Nabi. Itu Anas bin Malik. Sehingga di mana ada Nabi, di situ ada Anas. Hadirin, kita berataan sepakat bahwa Nabi Muhammad sallallahu itu adalah qudwah kita, ikutan kita. Beliau selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat,
berpulang ke rahmatullah, ada orang sahabat bertanya kepada Anas bin Malik, "Nas," ujar sahabat itu, "berpuluh-puluh tahun kau bersahabat dengan Nabi, selalu bersama Nabi. Di mana ada Nabi, di situ engkau. Apa kesan engkau bersama Nabi?" Jawaban Anas bin Malik ini patut kita jadikan pelajaran. Apa jawaban Anas? "Ma sami'tu min qawlihi limada wa kaifa." Ya, karena itu bahasa Arab ada sebagian kita kada paham. "Ma sami'tu min qawlihi limada wa kaifa." Kalau kita terjemahkan dengan bahasa kita Banjar, selama aku bersahabat bersama Nabi, aku tidak pernah mendengar suara Nabi itu manumpalak. Nabi itu kan bisa menumpalak. Bata tiwas. Nabi kan bisa bata tiwas. Karena Nabi sadar benar bahwa yang terjadi itu dari Allah. Contoh, selama orang itu ingat kepada Allah, akan singgah sabar. Sabar itu tidak akan singgah kalau kada ingat lawan Tuhan. "Wasbir wa ma sabruka illa billah." Sabar kamu. Tetapi kamu itu tidak akan sabar kalau tidak ingat kepada Allah. Maksudnya yang menentukan segala sesuatu Allah. Yang mentakdirkan segala sesuatu Allah. Yang menentukan hidup dan mati Allah. Yang menentukan sakit dan sehat Allah. Ada. Ini kada riwayat. Kalau riwayat itu di kitab. Kalau kisah itu barangkali rekayasa. Ini kejadian. Tatuha mintuha kada pinantuk, kada minantu. Kalau minantu ini guring di rumah mintuha. Parak maghrib, hari hujan, beangin. Lalu nang mintuha nang tuha ini mengancingi kalawang. Sesuai dengan kehendak iradatnya Allah, kodratnya membuktikan kehendak itu kodrat Allah, masuk angin sidin. Masuk angin. Maka sidin itu ingat bahwa ini dari Allah, karena aja sidin. Sabar aja. Tapi karena kada ingat dengan Allah, terjadilah sumpah serapah. Rumah seorang, maulah jirih payah seorang. Bamamai din. Kanak-kanak tahu begera aja di rumah. Tahu guring aja di rumah. Ini nah, hari hujan. Kada mengancingi lawang, habis aku masuk angin. Orang kalau beranggapan angin itu yang membuat sengsara, yang membuat penyakit, salah itu. Salah. Karena sebab
dalam keyakinan kita tidak memberi bekas. Sebab itu tidak memberi bekas. Yang membekaskan Allah. Ingat-ingat pianta. Kenapa jadi bata tiwas? Nya kada ingat lawan Tuhan. Laki seorang tolak maunjun. Laki kawan tolak jua maunjun. Laki kawan dapat 2 kilo pupuyuk. Laki seorang 3 ikong saluang picak pulang. Sadang benar. Amun bininya ni ingat lawan Allah. Mun kehendak tu sama ya kita beretaan anak sugih beretaan. Tapi urusan sugih kada sugih itu kada urusan kita. Urusan Allah. Jadi dia nang laki kada banyak rezeki kita namanya hari ini. Karena menentukan rezeki itu Allah. Kita boleh berusaha, tapi bertawakal kepada Allah. Kalau berhasil, syukur kepada Allah. Kalau kada berhasil, sabar kepada Allah. Asal ingat. Imbah. Tahu ada pada laki kawan di rumah 3 kilo beli iwak. Laki seorang 3 ikong, saluang picak. Aku 3 ikong aja dapat ulih ngunjun kada apa-apa. Ujar nang bini nang ingat lawan Tuhan, hidup ni abahnya nang kayak dunia bisa panas, bisa hujan. Kan? Bahanu-hanu beuntung, bahanu-hanu rugi orang berdagang tuh. Sama orang monjun, bahanu banyak pokoknya bahanu. Biar hati 3 ikong nih nah. Kita gangan kangkung aja, banyaki betang tandingnya. Banyaki kangkungnya buati hubi halabiu. Ulahakan acan nang beparah 5 kuit. Tikesahai. Sanang hati nang laki. Tapi biar bininya kada ingat lawan Tuhan. Di mana monjun? Ayo pian. Beta tiwas kala manumpalak kalau di mana monjun? Uma aja nang laki purunnya ika menumpalak aku. Maniwas aku. Aku umpan unjun ni kada menukar. Aku menjurak serang samut. Habis aku karusuhan. Imbetku nah jangan laki bangkak. Tahulah, imbet na laki bangkak. Nito, diigut samut. Karena nang bini, kada ingat lawan Tuhan, lalu sumpah serapah. Di zaman Nabi, kada usah di zaman Nabi, ketika Nabi melalui Alqah, pakuburan. Kalau di Madinah itu Baqi'. Ya kurang lebih setengah kilo lah. Setengah hafal pada masjid. Masjid itu rumah Nabi. Kalau Raudhah itu masjid pertama. Kalau makam Nabi itu, itulah rumah Nabi. Lebar 3 meter, panjang 4 meter. Di situ Nabi beribadah, istirahat, menerima tamu. 3 kali 4 meter. Wah, kita rumah kayak masjid, jauh benar. Melihat seorang ibu, nya kada ingat, nang menjadikan hidup dan mati itu bukan manusia. Yang menjadikan hidup mati itu Allah. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ialah Tuhan yang menciptakan hidup dan mati. Ya kalau kita masih hidup alhamdulillah. Kalau sudah mati ya innalillah. Tapi nang kuitan nang kematian anak ini kada ingat lawan Tuhan.
sedih, pusang, sakit hati. Kada cukup menangis di rumah, tulak ke pekuburan, di atas pekuburan berhampas menangis. Melihat Nabi, ujian Nabi, ya hadi pasbiri, perempuan, ya kayak kamu bersabar, ha? Kan sabar itu kalau bisa kalau kada ingat lawan Tuhan. Ya kayak kamu bersabar, ha? Sekalinya Nabi aja dimamayinya, ilaika anni, fa innaka lam tusab bi musibati. Itu bahasa orang Arab. Ilaika anni, berjauh ikam pada aku. Nya mana nyuruh sabar. Nang kematian aku, ikam kada kematian. Bujur kah? Ini orang nang kada ingat lawan Tuhan. Karena kelihatannya kada menguntungkan ditagur. Bulik Nabi, kada jauh. Bake itu kalau di Makkah ma'ala, kalau di Madinah bake. Balik ke rumah. Ada nang mendatangi lawan bibina itu, mapurunnya ikam lah. Kada maasi lawan ucapan Nabi. Siapa lagi nang ikam asi? Suara siapa nang ikam asi? Nabi kah? Ujar. Jaku jana bama itu ditingau-tingau dahulu. Itu Rasulullah, jurang. Lalu bibini ini sadar. Berdiri mengapung rumah Nabi. Di makam Nabi itu. Rumah Nabi itu kada kayak rumah gubernur. Rumah Nabi kada kayak rumah bupati. Ada piket. Ada security, satpam. Laisa bahwa tidak ada penjaga pintu. Rumah Nabi 24 jam terbuka. Siapa hendak bertamu. Kalau pejabat kita, ini kada kisah orang ulun hendak berdapat pejabat harus lapor lawan ajudan. Soalnya pian ajudan bupati ada, ajudan gubernur ada. Hendak menyampaikan pesan dan kesan daripada masyarakat, karena NU itu adalah organisasi Islam. Waktu itu hendak maulah gedung NU. Gedung dakwah NU itu tuh masa jabatan ulun sebagai Rais Suriah Kalimantan Selatan. Universitas Nahdlatul Ulama itu masa ulun yang kedua, karena ulun 2 periode jadi Rais Suriah Kalimantan Selatan. Ampi ulun kada ngapa-ngapa. Nang meneruskan sesudah ulun kada ngapa-ngapa. Jadi hendak kayak bepadah lawan pejabat bahwa minta sumbangan naik untuk membangun kepentingan umat Islam. Lalu melewat security dulu. Pian juga pada lawan ajudan. Diberi izin bertemu sekalinya pian 3 jam hanya kau berdapat. Kalau Nabi Muhammad SAW ini bibini nang menangis di atas pekuburan ini nah. Buka ke rumah Nabi sampai di depan rumah pekuburan. Ya Rasulullah, ana asbiru. Wahai Rasulullah, ulun sabar aja dah. Ulun sabar. Apa jawaban Nabi Muhammad SAW? Innamas sabru inda sidmatil ula. Nang sabar itu ketika kena cobaan pertama. Amun sudah bampas di pekuburan, itu kada sabar lagi. Labar sudah. Bujur kah?
Ini kan ada orang nang sare panyarikan. Ini orang ini kada ingat lawan Tuhan. Nang panyarikan tuh. Maka bila tingkatan sariknya itu tinggi, nangapa tak dapat dihempasnya? Ada orang kata di hulu sungai, piring dihempas, dapur dihempas, tajawa dipacah. Al-ghadab awwalu junun, Nabi, orang marah itu kayak orang gila. Wa akhiru nadamah, habisnya menyesal. Apabila ingat saja lawan Tuhan, Bapak disyariatkan kada ridho kalau lawan Tuhan. Kita kalau tidak setuju garing, tetap garing. Bujuran. Belum kita garing. Lalu hati kada menerima. Ampilah garing, tetap garing. Lebih baik menerima dengan ikhlas, sabar, ada pahalanya. Kita kada menerima dalam hati. Nang dipandang Tuhan itu bukan putungan kita, nang dipandang Tuhan itu bukan penampilan kita, nang dipandang Tuhan itu adalah hati kita. Harus fa'innal hamma wal ghamma fiha, maka bahwa sesungguhnya duka cita, ghamma sakit hati, gelisah, pusang, galau, innama huwa biqadril ghaflati anillahi ta'ala. Itu bisa terjadi sekedar inya kada ingat lawan Tuhan. Bila inya ingat lawan Tuhan, mesti sabar. Bila ingat lawan Tuhan, syukur. Biarlah kita ini sehat. Tulak ke rumah sakit. Yang ngarannya aja rumah sakit. Ada nang ba oksigen, ada nang ba impus, ada nang ba tatak tangan. Diabetes. Ya. Kita nang kada ba oksigen, kita nang kada ba impus, segar bugar. Alhamdulillah. Bersyukur kepada Allah dan meningkatkan ibadah. Kada kayak itu juga tah. Bersyukur kepada Allah dengan meningkatkan ibadah. Paman arada dawama sururi, maka barang siapa kepingin senang selawasan, aman, damai, selawasan, kada sakit hati, fal yudawim ala dzikri, maka hendaklah jangan kada ingat lawan Tuhan. Di hati itu yang kada ingat lawan Tuhan. Mun hendak senang, mun hendak tenang. Falayalumannal abdu illa nafsahu idza taradapat alaihil humum wal gumum. Jangan disalahkan orang. Salahkan diri seorang. Kenapa jadi pusing? Kada ingat lawan Tuhan. Kenapa jadi galau? Kada ingat lawan Tuhan. Ya kan? Fa'in nadalika, maka bahwasanya nangaran duka cita, sakit hati, gelisah, pusang, innama huwa jazaun, itu balasan Tuhan. Balasan Tuhan biqadri i'radi an rabbih, sekedar berpalingnya inya daripada Tuhannya. Hanya berhadap lawan Tuhan aja aman, damai. Wazkur rabbaka idza nasit. Itu kisahnya lawan Nabi Muhammad.
Karena sudah kebiasaan bila ada orang yang bertakon, kena aja Nabi aku menjawab. Kena aku menjawab. Alasannya cocok aja. Bila ada yang bertakon, kena aku menjawab aja Nabi. Turun Jibril disuruh Tuhan. Nang sakali ini nah Allah Ta'ala menasihati lawan Nabi sekaligus menasihati lawan kita. Nah ditakunakan orang-orang Yahudi itu ada 3 masalah. Bila ikam betakun lawan Muhammad itu nang 3 ngina kada dapat sebuting-buting. Itu lain Nabi itu. Dia dapat semuanyaan lain juga kan aneh. Dia dapat semuanyaan lain Nabi. Bila ada dapat maginanya lain Nabi. Amun dapat sapaleh. Iya Nabi. Iya Rasul. Iya kan. Tahu nih Nabi. Kena aja Nabi esok. Nabi menghadang Jibril. Jibril menghadang Tuhan. Orang Yahudi menghadang Nabi. Karusuhan Nabi. 40 hari Jibril kada turun. Tuhan kada menyuruh. Supaya jangan kada ingat lawan Tuhan. Lalu turun Jibril. Membawa ayat. Bukan jawaban pertanyaan mereka. Cuman menasihati Nabi. Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa ayyasha Allah. Dududi Muhammad uji Jibril Tuhan menyuruh nalon aku. Dududi jangan pak iyanya. Kena esok ingatakan nang hara itu Tuhan. Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan. Jangan lain kali hendak mengerjakan sesuatu. Ya esok kena, esok. Illa ayyasha Allah. Buati insyaallah. Nah, kita ni ada hakun bi insyaallah. Pak, ya pian malam kena diharap datang ke rumah kami memimpinakan tahlil mahul arwah kai. Insyaallah je guru itu insyaallah. Sebab Tuhan menentukan kawan kada insyaallah. Jangan be insyaallah ya. Ini pasti aja hayamnya sudah tersembelih ya. Nah, itu kisah itu tuh. Adakah tahu juga. Paham-pahamlah kamu ujian Musani mengarang kitab ini. Artinya hidup kita itu dimuntung menyebut nama Allah, di hati ingat Allah, bukan ingat semata-mata, tapi ingat ketentuan Allah, ingat qada dan qadar Allah dan seterusnya. Selama orang ingat kepada Allah, sabar. Selama orang ingat kepada Allah, syukur, aman, damai, kada kehilangan kendali hidup. Insyaallah mudah kita sehat berataan, panjang umur. Sambungannya minggu ini wa'lam anna bi dzikrillah ta'ala tudhibul qaswata anil qalbi. Bila orang ingat lawan Tuhan kada karas hati. Nah kayak pun karas hati itu insyaallah minggu ini. Wallahu muwaffiq li aqwamit thoriq billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari zikri fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah la